Good morning. Ito na guys. Tutuloy na natin itong ating ginagawang tie bar. Ayan o. Yan ay last na pasada. Yung kasunod niyan thread na. Yan guys, hanggang dito yan o. Hanggang dyan yan, haba o. Yan. O yan kasi guys yung sample o. Yan yung naputol o. Ayan, ganun kahaba yung naputol. Yan o. Ayan. Saan nyo yan guys. Yan yung naputol. At ito naman yung kanyang nut. Yan yung kanyang nut o. Yan. May thread sa loob. Yan yung papasok dyan. O. Antay-antay lang guys. Matatapos na rin to. Okay. Ayan, huling pasada na yan. Patapos na tayo. Thread na tayo guys, kasunod. Thread na tayo kasunod dyan. Okay. Ayan. Buti na lang, inabot yung kwan. Natanggal lahat yung pinaka-chrome niya kasi matigas yung chrome eh. Yung ganito matigas yan. Nabalatan na natin. Natanggal lahat kaya yung natira dyan malambot na. So yan lang muna guys. Mamaya pakita ko sa inyo yung pag-thread na. Ayan o. Okay guys. Okay. Thank you.